Ke a re ba gaetso ntlogeleng ke batla go thantologa se ka tlhale ya borukgwe. Ke batla go tsatsang ka kobo ke batla go tsatsang ka seana marena. Ke a re so se kobo e hibitse e bontsha bogale jwa thipe e dirisiwang ke bagale, thuto le fa e le bogale e se ga go sega o e tshwere bogaleng. Ke a re so se seaparo sa dirutegi di ana thuto, kobo e seriti se thata kobo ya thuto, kobo e seriti se maphata, seriti se sa kgonweng ke bo e seng mang, kobo e sa aparweng ke mang le mang. Ka re so se seaparo sa bogosi, seaparo sa dikgosi, bogosi thutubolo ba ba olelang thuto, bo maepa thutso kodumelo gopoleng fata sediba. Ka re ke kobo e senang letlhaodi go tlhaola, kobo le tlhaloso go tlhalosa botlhalefi jwa motho a tlhalefile go tlhalefela batlhalefi. Ke kobo ya thuto seana marena, letlalo la bagale ba ba gagabelang borena. Ya re metlapa ga ba itse ka ba le botswa, ga ena bogolo ga e golelwe, ga ena bogolo ya aparo le ke botedi putswa.